Baria baika abatang'ani ntwakorana buya. So onde ore ng'a otanyorwa tocha osarie amache. Naye gwakora ki? Kwanyorwa. Naende intwe momanyete style yaito ya goika togokora. Abanto eraini kera omonto aegwe efomu, tari boigo? Fomu teiyo ng'a baadaye ogocha gocha magega ngocha onyore. Inche egento ndakore omogabana oito mbuya mono, momaete ababunge mbatorwanie esegi enene ng'a county tebwenereti koenana bursary Kenya engima. Lakini abagabana mbaisaransa bagateba ng'a abananchi aba batairie ebasari. Moroche abanto buna baichire igaa, manya ng'a kera eward ase chiward chiaito 45 abanto baichire abange. So abana aba batakonyiri basome, moroche mbagende esukuru? So inche egento nare gosaba neke, ababunge ebe ne esenate eria etataeti ng'a banto aba bataka basome. Ase chinguru chia Nyasae ngosoma bare. Naende abanto baminto inche egento ngosaba nigo, onye kobwate abana babere batato, gokwanyora oyomo oraisaneke ake, rigere kera omonto anyore chigotigara tong'ee komenta, gose bono naki? So abamorochi bagokwana abande mbare bata babwate abana babere batato, lakini ntware konyara koba bonsi.